Dan ketika berada di bilik air tidak digalakkan untuk lama-lama. Jangan baca surat kabar dekat bilik air. Jangan merokok dekat bilik air. Dalam hadis nyatakan kenapa dilarang untuk buang air di tempat di lubang, katanya innaha masakinul jin, karena lubang itu boleh jadi menjadi rumah-rumahnya jin. Fil hadis malaikat selalu mengiringi kepada manusia kecuali dalam dua keadaan. Ketika seorang itu bersama dengan pasangannya, dengan istrinya, dan ketika berada di tandas, maka malaikat tidak mengikuti kepada seseorang dalam dua keadaan ini, karena itu adalah hal yang bersifat pribadi kepada seseorang. Maka syaitan pun malaikat pun menjauh. Dalam hal ini malaikat menjauh, syaitan tidak seperti malaikat. Seperti mana malaikat enggan untuk melihat hal yang seperti itu, maka kita pun perlu menjaga diri daripada lihat oleh syaitan. Ketika buka pakaian baca doa, ketika masuk tandas kita baca doa. Hikmahnya adalah untuk mengelak daripada dipandang atau dilihat oleh syaitan. Nah, hada berkenaan dengan hikmah daripada doa masuk ke bilik air. Dan ketika berada di bilik air tidak digalakkan untuk lama-lama. Jangan baca surat kabar dekat bilik air. Jangan merokok dekat bilik air. Jangan telepon dekat bilik air. Jangan menyanyi dekat bilik air. Jangan letakkan speaker dekat bilik air. Namanya saja tempat buang hajat, ya kan? Ini cerita dulu masa kita belajar dekat dekat Mesir dulu, ada satu kawan tuh kan, tak payahlah, tak cerita dah. Adat yang kurang baik, lama-lama bilik air dengan apapun juga baik dielakkan, supaya menjaga adab-adab yang diajarkan oleh Nabi SAW. Dan ketika keluar katanya hendaklah membaca ghufranak. Aku mohon keampunanmu ya Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada saya apa-apa yang mengganggu saya dan mengekalkan kepada saya apa-apa yang bermanfaat untuk saya. Doa ini merujuk kepada dua hal. Yang pertama adalah mudahnya seseorang itu maaf cakap, boleh buang air kecil, buang air besar. Itu satu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah melihat itu sebagai nikmat untuk disyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nikmat Allah ini terlalu besar dan terlalu banyak yang kadang-kadang orang itu tak terfikir. Sehingga ada nikmat yang namanya maaf cakap boleh buang air. Pernah tidak kalau orang itu tengok, kalau orang dalam ada sakit kencing batu contohnya kan. Tengok macam mana sakitnya luar biasa kan. Ada seorang itu jumpa dengan tuan raja. Katanya dia berbicara dengan tuan rajanya. Orang ini miskin dan raja ini memiliki segala-gala kekayaannya. Katanya, wahai raja, apa pendapat kamu kalau kamu dalam keadaan haus atau kamu makan makanan dan makanan kamu itu sangkut di leher dan tak boleh masuk kecuali dengan secawan air. Tapi satu cawan air ini kena dibeli dengan separuh kerajaanmu. Adakah kamu akan membeli segelas air dengan separuh kerajaan kamu? Katanya ya, untuk menghilangkan haus, untuk menghilangkan makanan yang sangkut, dengan berapapun saya akan beli. Wahai raja, kalau air yang masuk tadi dah masuk ke dalam, tak boleh keluar, kecuali dengan separuh lagi kerajaanmu untuk membelinya. Boleh kamu untuk buang air kecil. Adakah kamu akan membelinya? Katanya ya, mesti, siapa nak tahan orang tak dapat buang air kecil. Katanya kalau begitu semua kerajaanmu ini belum mencukupi segelas air dan nikmat buang air. Hal ini hari-hari kita lakukan. Tapi berapa banyak orang yang mengingati itu sebagai nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu diingatkan oleh Imam Al-Ghazali dengan menukil hadis Nabi ketika orang keluar daripada bilik air, katanya ghufranak, ya Allah ampunkan aku kalau tak betul menggunakan nikmat yang kau dah beri kepada aku. Aku bersyukur kepada engkau karena engkau mudahkan aku buang air kecil atau buang air besar dan mengekalkan kepada aku kesehatan yang boleh aku manfaatkan. Yang dikeluarkan sikit
yang disimpan dalam tubuh badan airnya masih banyak. Coba kalau keluar semua, macam mana manusia boleh hidup? Di proses mana yang sudah kotor dikeluarkan, yang masih kekal boleh dimanfaatkan itu masih disimpan dalam tubuh badan. Kilang mana? Itu pakar IT mana yang buat dalam tubuh badan untuk simpan mana yang perlu disimpan dan buang mana yang dibuang? Allah Subhanahu wa ta'ala yang cipta untuk manusia. Oleh sebab itu perlunya manusia menghargai apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada buang air kecil dan juga simpanan air dalam tubuh badan. Wa indal khuruj, ketika doa keluar membaca doa tersebut. Wa yanbaghi, dan hendaklah manusia ketika hendak buang hajat ini mempersiapkan segala keperluannya. Wa an la tastanjiya bil ma'i fi mawdhi' qada'il hajah. Di antara adabnya adalah hendaklah manusia ketika membersihkan beristinja, yakni membersihkan najis, hendaklah berhati-hati daripada percikan. Berhati-hati daripada percikan. Jika menggunakan air ketika membersihkan, elakkan daripada membersihkan air di tempat najis itu sendiri, karena khawatir air yang jatuh terkena kepada najis tadi, percikannya akan kena kepada badan kita, sehingga tidak disedari percikan itu akan menyebabkan najisnya tubuh badan. Fahimtum? Walihada dianjurkan kalau buang air di satu tempat, membersihkannya di tempat yang lain supaya lebih meyakinkan diri mengelak daripada percikan yang sudah bercampur dengan najis. Wa an tastabri'a minal bawl bitanahnu wan natru thalathan, dan hendaklah dalam beristinja digalakan untuk membersihkan maksudnya menghabiskan sisa atau baki daripada najis itu sendiri. Anda kenapa dengan at-tanahnu seperti itu, diulang sampai 3 kali, ataupun menggunakan tangan kiri untuk menggosok bahagian yang menjadi saluran atau yang memudahkan sisa daripada najis itu boleh untuk bersih, sehingga ketika dibasuh dengan air tidak ada lagi sisa pada najis tersebut, sehingga dengan begitu dia menjaga kebersihan. Sebagaimana saya katakan di awal, ramai orang diadab di alam kuburnya disebabkan cuai daripada adab-adab seperti ini, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, wa in kunta fis sahra'i, kalau kamu berada di padang pasir atau di hutan dan ingin buang hajat, fab'ud an uyunin nadhirin wastatir bi syai'in in wajadtahu. Hendaklah kamu menjauh. Kalau fil hadis nyatakan baginda Rasulullah kalau bermusafir dan ingin buang hajat, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi jauh sehingga tak seorang pun daripada sahabat yang boleh nampak. Jauhnya kan? Hanya semata-mata untuk tidak dinampak aurat Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh sesiapapun juga. Sebelum ini kita pernah bahaskan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjaga nabinya daripada terdedah kepada orang lain hatta auratnya. Hatta Siti Aisyah pernah mengatakan, ma raaitu minhu wa la ra'a minni. Aku tak pernah tengok auratnya Nabi, dan Nabi pun tak pernah tengok aurat aku. Kata Siti Aisyah menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam hadis macam mana dikatakan? Katanya Siti Aisyah mandi bersama dengan Nabi dan silih berganti mengambil airnya. Iya, dalam keadaan menutup aurat juga. Bukan macam kita. Dia tetap menjaga auratnya hatta dalam keadaan mandi. Ya, ada mandi bersama, ya ada mandi bersama, tapi tutup aurat juga. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naam. Hada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pernah sangat dalam acara Maulid yang tempoh hari kita ceritakan bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membangun Ka'bah, baginda Rasulullah membawa batu itu pada bahunya sampai bahu Nabi ini macam lecet lah, macam membekas macam. Kata Abbas mengatakan, ya Muhammad, buka kain pelekat lipat, jadikan alat untuk letakkan batu. Maka ketika Nabi ingin buka kain pelekatnya, mendengar suara
jangan kamu dedahkan aurat kamu, dan Nabi pengsan sebelum membuka auratnya. Hatta sebelum diangkat menjadi Nabi pun dijaga oleh Allah daripada terdedah aurat baginda Rasulullah SAW, sehingga tak ada sesiapa yang nampak. Nah, ada adab untuk walihada kata baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada para sahabat, hati-hati kamu daripada menampakkan aurat kamu sesama kamu. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kita ini sama-sama laki-laki. Kata baginda Rasulullah SAW, tetap tidak boleh mendedahkan aurat, bukan hanya kepada lawan jenis, tapi hatta sama-sama jenis pun, laki-laki dengan laki-laki. Makanya orang kalau berwudu, kena perhatikan, wudu aurat laki-laki kan daripada pusar sampai ke lutut. Bila nak basuh kaki tu, jangan kain pelekat tinggi sangat sampai di atas lutut. Bukan, kan sama-sama laki-laki. Bukan masalahnya sama laki-laki atau bukan, masalahnya aurat atau bukan. Jangankan ada orang, sendiri pun kita tak digalakkan untuk kita menampakkan aurat kita sendiri, hatta kepada diri kita sendiri, apatah lagi kepada orang lain. Jadi pastikan kalau nak cuci kaki berwudu, jangan tinggi sangat, angkat kain pelekatnya di atas lutut, karena di atas lutut sudah aurat. Nah, satu hari baginda Rasulullah duduk di atas perigi, kemudian kakinya itu turun ke bawah. Tahu mulut perigi kan, di atas mulutnya kaki itu agak turun ke bawah. Maka ketika itu agak terangkat kain Nabi pada batasan lututnya. Ketika Sayyidina Utsman bin Affan datang, Nabi turunkan kainnya. Nabi turunkan kainnya menutup pada bahagian lututnya untuk tidak didampak oleh sesiapapun, karena di atas lutut menurut mazhab Imam Syafi'i adalah aurat. Nanti kalau mau tanya boleh tanya ya, saya habiskan dulu tapi wa in kunta fi sahra, kalau kamu di sahra, padang tempat terbuka, hendaklah kamu menjauh daripada dilihat oleh manusia, atau bersembunyilah di belakang apa yang boleh menutup kamu, pokok ke atau batu ke. Namun pastikan pokok itu jangan pokok yang berbuah. Jangan pokok yang kalau ada buahnya jatuh akan kena najis kamu, nanti orang jumpa, sedap lah ni apple. Jadi dosa kepada orang lain. Melihat di antara hal-hal yang dilarang oleh Nabi SAW adalah kalau buang air di tempat yang terbuka, dalam safar ke, dalam camping ke, dalam apa, tidak di bawah pokok yang berbuah, karena khawatir buahnya jatuh akan terkena kepada najisnya, khawatir akan dimakan oleh orang lain, dan sementara itu sudah bercampur dengan najis. Waliyadzubillah. Wala takshif aurataka qabla al-intihai ila al-mawdhi' al-julus, katanya janganlah kamu buka aurat kamu sebelum kamu sampai ke tempat duduk untuk kamu buang hajat. Fahimtum la ilaha illallah. Macam mana zaman kita sekarang ini? Fahimtum, sebagian orang mungkin jarak 4-5 langkah sudah buka dulu dah. Ini katanya kalau dah nak duduk tu baru buka aurat. Dan tidak digalakkan untuk memandang kepada aurat kita sendiri kecuali dalam keadaan darurat. Elakkan daripada hal yang sedemikian. Wala tastaqbil asy-syams wal qamar, dan janganlah kamu hadap kepada matahari dan juga bulan, karena matahari dan bulan adalah merupakan daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wala tastaqbil qiblah wala tastadbirha, jangan menghadap kiblah atau membelakangi kiblah. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, kalau kamu buang hajat maka janganlah kamu menghadap kiblat atau membelakanginya, walakin syarriqu aw gharribu, tapi menghadaplah ke timur atau ke barat. Maksudnya kalau kiblat itu berada di arah utara atau selatan, maka hendaklah kamu menghadap ke barat atau ke timur. Kalau kiblatnya di arah timur atau barat, maka menghadaplah ke utara atau selatan. Karena kiblat itu mengikut arah masing-masing negara akan berbeza satu dengan yang lain. Kalau kita arah kiblat di arah barat, mungkin negara lain arah kiblatnya di arah selatan. Tergantung posisi negara itu kepada Makkah itu di sebelah mana, kan begitu. Ianya menjadi perbezaan ulama yang dimaksudkan daripada larangan menghadap kiblah atau membelakangi kiblah itu jika berada di tempat terbuka. Tapi jika berada di tempat tertutup, maknanya bangunan khas untuk buang air macam bilik air, maka dalam hal ini tidak mengapa bila kursi itu menghadap kiblah atau membelakangi kiblah.
Karena apa? Karena yang dilarang itu menghadap kiblat atau membelakanginya bila tidak ada satir, bila tidak ada penghalang. Bila ada penghalang dinding, maka gugurlah larangan tersebut. Walau bagaimanapun juga, pastikan kalau kita tengah buat bilik air, pastikan kursi itu tidak menghadap atau membelakangi kepada kiblat, walaupun boleh, karena ada menghalang seseorang menghadap atau membelakangi kiblat saat buang hajat. Nah, wala tajlis fi mutahaddatsin nas, jangan ketika buang hajat di tempat orang sembang-sembang, macam bus stop atau tempat orang lepak-lepak contohnya. Biasanya kampung-kampung itu kan ada tempat orang lepak-lepak. Di situ haram seseorang bila melakukan buang najisnya di situ. Apa sebabnya? Karena mengganggu orang yang lepak-lepak di situ. Al-fil hadis nyatakan ittaqu al-la'anain, hati-hati kamu daripada terkena dua laknat. Apa itu? Orang yang buang air di tempat orang sembang-sembang, lepak-lepak, sehingga kalau ada orang lepak-lepak dan ada orang buang najis di situ, mereka terganggu dengan bau tersebut sehingga yang lepak-lepak marah. Semoga Allah melaknat kepada orang yang buat demikian. Laknat itu boleh kena nanti kepada orang yang melakukannya. Fahim dom? Hada, dilarang seseorang melakukan yang sedemikian. Wala tabul fil ma'ir rakid, dan janganlah, maaf cakap, buang air kecil di air yang tenang. Berbeza dengan air yang mengalir seperti sungai, karena boleh bercampur dengan air yang begitu banyak. Tapi kalau air itu tenang, dia akan bercampur dengan najis dan mungkin bakteri, dan mungkin akan menjadi sebab penyakit, atau najisnya sesuatu air tersebut yang boleh menyebabkan orang tanpa sadar, kalau dia minum ataupun berwudu dengan air yang sudah bercampur dengan najis, maka dielakkan daripada buang air di air yang tenang. Dan jangan juga di bawah pokok yang berbuah, sebagaimana saya jelaskan tadi. Apa sebabnya? Khawatir buah jatuh bercampur dengan najis dan dimakan oleh orang lain, dan ini tidak elok seperti itu. Wala fil juhri, tak boleh buang air juga kalau nampak lubang. Apa sebabnya? Khawatir lubang itu rumah binatang sehingga kita mengganggu, atau itu rumahnya jin yang juga boleh kita yang kena ganggu karena kita mengganggu kepada dia. Dalam hadis nyatakan kenapa dilarang untuk buang air di tempat di lubang, katanya innaha masakinul jin, karena lubang itu boleh jadi menjadi rumah-rumahnya jin. Wahdar al-ardh salbah wa mahabbur rih, hati-hati kamu daripada tanah yang keras atau tempat angin bertiup. Ini supaya tak kena, kalau tempat angin bertiup khawatir najis itu kena kepada anggota badan dengan tiupan angin, atau kalau tanah yang keras percikan akan lebih mudah kena tanpa dia sedari. Falhasil ini semua adalah jaga-jaga daripada percikan najis. Naam, wa ihtirasa min ar-rashash li qawli sallallahu alaihi wasallam inna amatul waswas minhu. Wattaqi fi julusika ala rijl al-yusra wa la tabul qa'iman, dan hendaklah kamu duduk saat buang hajat tadi di atas tumit kaki kiri dan telapak kaki kanan dalam keadaan tegak berdiri, karena posisi penyimpanan air najis itu di sebelah kiri perut, sehingga kalau ditekan lebih mudah untuk keluar secara keseluruhan dan tak ada sisa pada saat itu. Kalau berdiri, posisi berdiri, khawatir atau kemungkinan besarnya tidak tuntas, sehingga khawatir ada sisa-sisa yang tak dapat dielakkan, akhirnya boleh terkena kepada tubuh badannya atau kainnya dan akan menjadi najis tanpa ia sedari. Makruh seseorang buang air kecil dalam keadaan berdiri. Menjadi timbul permasalahan bahwasanya ada hadis yang menceritakan bahwa salah seorang sahabat Nabi ternampak Nabi melakukan demikian, yakni dalam keadaan berdiri. Maka dalam hal ini ulama memberikan penjelasan bahwa perbuatan Nabi itu bila bertentangan satu dengan yang lainnya, maka dilihat yang mana menjadi kebiasaan. Bila yang menjadi kebiasaan itu adalah duduk, maka itu yang asal, itu yang diutamakan. Adapun yang berdiri karena tidak menjadi kebiasaan, maka ia menjadi satu hukum bahwasanya itu boleh, bukan haram. Kalau haram, maka Nabi tidak akan melakukannya. Ada kalanya hukum itu dilihat sedemikian. Nabi melakukan dua perkara yang bertentangan, maka dilihat yang kebiasaan itu yang asal, yang